Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah rabbul alamin, wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah rahmatan lil alamin. Man anfaqa dirhaman li qiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Qala Sayyidina Abu Bakar. Wa qala Sayyidina Ali karamallahu wajhah, man azzama maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan li qiraatih la yakhruj minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannah bi ghairi hisab. Yang ulun muliakan para habaib dan syaraib di mana pun berada, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, serta aparat pemerintahan, rombongan maulid, serta hadirin hadirat yang berbahagia. Pertama-tama, mari kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena berkat limpahan taufik dan hidayahnya jualah kita sampai saat ini masih diberi nikmat sehat, nikmat umur, dan nikmat iman. Serta tak lupa pula salawat dan salam kita haturkan kepada Sayyidul Wujud, Ainul Hikmah, Ainur Rahmah, Baginda Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang berbahagia, sudah tidak terasa sih kita sudah berada di penghujung bulan Rabiul Awal, yaitu malam ini malam ke-27. Di dalam satu tahun itu ada 360 malam. Tidak ada malam yang lebih mulia daripada malam 12 Rabiul Awal. Malam Jumat mulia, malam hari raya mulia, malam 1 Muharram mulia, malam Lailatul Qadar mulia. Tapi dalam satu tahun tidak ada yang melebihi kemuliaan malam 12 Rabiul Awal itu, kadada. Karena di malam 12 Rabiul Awal, malam Senin lahirnya Rasulullah, ditunggu seluruh alam semesta. Dan semua bergembira menyambut lahirnya Rasulullah. Para malaikat dan para bidadari, semua menyambut bergembira. Semua pintu surga dibuka, semua pintu neraka ditutup. Binatang, tumbuh-tumbuhan, semua, tidak ada satu pun yang kada gembira malam 12 Rabiul Awal tuh. Yang kada gembira tuh satu aja bae, iblis laknatullah. Siapa pun malam 12 Rabiul Awal tidak bergembira menyambut lahirnya Rasulullah, bakawan lawan iblis. Karena yang kada gembira iblis saja malam itu. Qul bifadlillah wa birahmatih fabidzalika falyafrahu. Gembira semua. Di malam kehamilan pertama Sayyidah Aminah turun Nabi Adam. Di bulan Rajab hamil pertama. Wahai Aminah, kau telah mengandung seorang manusia yang paling tinggi pangkatnya di muka bumi. Bulan kedua turun Nabi Idris. Bulan ketiga turun Nabi Nuh. Bulan keempat turun Nabi Ibrahim. Bulan kelima turun Nabi Ismail. Bulan keenam turun Nabi Sulaiman. Di bulan ketujuh turun Nabi Daud. Apa jar Nabi Daud? Wahai Aminah, Orang yang kau kandung di dalam perutmu itu adalah orang yang di akhirat kena diberikan izin oleh Allah memberikan syafaat kepada umatnya. Dan dia pemegang telaga Kausar. Nabi Daud memadahi Aminah. Sampai di bulan ke-9 terakhir Nabi Isa turunan. Dan di malam ke-12 Rabiul Awal turun empat wanita paling mulia. Turun empat wanita mulia membantu lahirnya Rasulullah yang dibidani oleh As-Safa, orang tua daripada Abdurrahman bin Auf. Yang pertama manusia mulia turun dari langit adalah Siti Hawa. Nang kedua Siti Maryam, yang ketiga Siti Asiah, nang keempat Siti Hajar. Adang dulu sebelum aku menarusakan. Ni nang baampat babinian ni matian kah sudah balum? Siti Hawa sudah mati. Siti Maryam sudah wafat jua. Siti Asiah bini Nabi, bini Nabi ja, bini Firaun wafat jua. Siti Hajar pang wafat jua. Jar siapa urang mati kada kawa menolongi urang nang hidup? Itu dalilnya. Siti Maryam mati, Siti Hajar mati, Siti Asiah mati, Siti Hawa matian sudah lawas. Begitu Rasulullah lahir, yang dibidani oleh As-Safa, turun nang baampat ni membantu persalinan lahirnya Rasulullah. Artinya, yang baampat ni membantu tu menolong kada? Membantu menolongi kepada As-Safa lahirnya Rasulullah. Berarti orang mati kawa ai menolongi. Jar siapa orang mati kada kawa menolongi? Yang kada kawa menolongi itu nang di kubur nang ada ni nah, handak ai inya menolongi, cuma lagi dipukuli urang. Apalagi kada percaya. Urang mati ja kada kawa menolongi. Iya, keluarga inya, kada nang keluarnya lagi. Kenapa jadi kada nang keluarnya? Lagi dipukuli. Kada kawa ninggalkan. Kalau nang orang-orang mulia nang sudah diampuni, diridai oleh Allah, inya dapat izin. Orang nang kada percaya ziarah tu kada bermanfaat tu orang nang kada belajar enam tujuh dimensi alam. Belinya sudah belajar, ampih tu inya menyambati orang bemaulitan. Aku malam ini kada badadalilan lah. Pokoknya belinya kada masuk otak, suruh aku bulik malam ini jua. Pabelinya kada diterima oleh akal, suruh aku bulik malam ini jua. Dan aku kada perlu dalil. Kenapa? Karena saat ini nang dicari urang dalil. Aku kada badadalilan. Dan aku akan mempertanyakan tiga pertanyaan malam ini. Belinya kawa menjawab satu pertanyaan sejuta. Tiga pertanyaan 3 juta. Mun kawa. Karena sampai saat ini mulai bulan Mi'raj tahun tadi sampai bulan Maulid, sampai bulan pertama tanggal 17 hari Minggu. Mulai malam Ahad tanggal 17 toh. Bemaulitan kalau kada ada perainya aku sampai malam ini nah. Sikung-ikung kada ada menjawabnya, termasuk tuan guru. Bila kawa menjawab, dapat duit sejuta. Kenapa gerang aku jadi bertanya? Karena sampai malam ini aku kada tahu jawabannya. Dan di malam lahirnya Rasulullah ada kejadian empat spektakuler, empat kejadian yang luar biasa. Nang pertama, hancurnya kerajaan Abraha yang dikenal dengan pasukan bergajah. Matian kalau buhan Abraha tu, matian lah. Dibom pakai apa? Burung apa nang membomnya tuh? Ababil, membawa batu dari, coba ikam pikirakan. Ini batu dari api neraka nah. Membom kana gajah, gajah mati. Kana manusia, manusia mati. Kana kuda, kuda mati. Gajah tu biar kana burit ha, mati. Tapikirlah kita di muntung burung ababil, kanapa ababil kada mati? Nah, di muntungnya kerak batu neraka, tarabangnya, lapasnya matian urang. Di muntung, inya kada papa. Kalau kita berokok, cucul ka wadah kawan, kawan luyuh kah? Kawa kita pang luyuh jua. Ada ini ka wadah urang mati, ka wadah inya kada. Adalah nang kawa mikirakan? Jawabannya jangan lawan jawaban tauhid, unda gin tahu. Mun jawabannya tauhid, terserah Allah. Karena Allah berbuat tu dua aja. Al-jaizu fi haqqihi ta'ala huwa fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu ala wifqil iradah. Nang kedua, tanazzuhu ta'ala anil aghrad bi af'alihi wa ahkamihi. Unda gin tahu jawabannya dan aku hafal dalilnya. Mun ikam menjawab lawan tauhid, tasarah Allah, unda gin tahu. Nang masuk otak apa jawabannya? Sama pada kada tahu. Dua, apa nang terjadi? Runtuhnya kerajaan Kisra. Saat itu kerajaan terbesar dan terkuat adalah kerajaan Kisra. Runtuh, lahir Nabi. Yang ketiga, api Majusi padam. Saumuran kada suah padam, padam malam itu lahirnya Rasulullah. Nang keempat, iblis kada kawa naik ke langit. Maapa jua iblis ke langit? Makanya yang kada gembira lahirnya Rasulullah ni iblis saja. Karena iblis kada kawa naik ke langit. Tahulah iblis tu maapa ke langit? Mandangarakan wahyu yang diturunkan Jibril, perintah dari Allah, iblis katuju, jar urang Banjar tu iblis tu katuju manalinga urusan urang. Iblis. Kan Allah memanggil Jibril, sampaikan wahyu kepada para nabi. Iblis mendangarakan tu nah. Padahal iblis kada dikiau urang kada. Nang dikiau Allah tu Jibril. Ril. Napang, jar Jibril. Inya kan Jibril urang Kandangan lah. Sampaikan kepada Ibrahim, sembelih Ismail. Kedengaran iblis, bedahulu iblis turun. Jar, jar, jar. Napa, jar Siti Hajar? Tuh Ibrahim handak nyumbalih Ismail. Jadi jar Siti Hajar, siapa nyuruh? Allah. Oh, mun Allah nang menyuruh, ndak ada masalah. Nah, tahu dari mana iblis nih? Kan nang dipanggil Jibril, sampaikan kepada Ibrahim. Kada ada urusan lawan iblis. Cuma katuju maanjur atar pandiran urang nih iblis nih. Iblis nih katuju habar di sini sampaiakannya ke situ. Katuju maanjur atar, maadu domba urang tuh. Katuju banar iblis nih. Katuju banar. Gawian iblis tuh katuju maurusi urusan urang. Kan aku ni bapander iblis. Apabila ada manusia nang kaya ini gawiannya, berarti orang tu, nah, mantap jawabannya. Tapi kadada pang di pelantaran ni nang kaya itu, ya kalo, itu soalnya gawian iblis pang. Nang katuju anjur antar tu kan gawian iblis. Katuju manalinga tu gawian iblis. Katuju maurusi urusan urang nang kada urusannya tu kan urusan iblis. Gawian inya tu maapa manuruti. Yakin aku di sini kadada nang kaya itu. Amin. Lahir Rasulullah sudah besunat tuh, tahu jeda berataan kita, ya kalo. Nah, baik. Sekarang ulun betakun lawan pian. Pertanyaan terakhir kena tuh masalah cinta kada lawan Allah dan Rasul, kan itu bahasanya nih. Pertanyaan pertama, siap-siap dapat duit sejuta kada dikit-dikit gampangan. Yang kadada beisi dosa angkat tangan. Kada, maksudku kaya ini nah lah. Kalu ai ada nang angkat tangan kada beisi dosa. Orang kada beisi dosa. Ini kakanakan nomor 15 ke bawah jangan menjawab. Apabila orang kadada beisi dosa, belinya berdoa pasti kabul. Jangankan pian berdoa, bagayaan kabul. Ukai, di dalam kitab Tafrihul Qulub wa Tafrijul Kurub, di situ Uqais Al-Qarni begaya. Uqais Al-Qarni ini kan manusia tanpa dosa. Jauh bakuliling bejalan. Aku, jar Uqais, mun aku handak ke situ tuh kada perlu aku bakuliling. Jadi jar sahabat, ada gunung nah, kaya apa ikam lewat? Nyata ikam mangulilingi. Kada, jar Uqais. Unda mun handak lewat gunung tuh kusuruh ka pinggir, ka pinggirnya. Bagarak gunung. Eh gunung, jar Uqais, unda bagayaan ja, babulik nyawa. Babulik. Bagaya aja nya, kada kaini lagi nih. Bagarak gunung. Kita tiap malam sembahyang tahajud, handak babini dua kada sing kabulan. Tiap malam doa, iya kada sing kabulan jua. Uqais Al-Qarni bagayaan kabul, unda lewat sini gin kawa aja, Uqais. Nang kaya apa lewat, jar nang kawan. Tuh ada gunung, gunung ni mun kusuruh ka pinggir, ka pinggir, ka pinggir gunung. Eh gunung, babulik nyawa, unda bagaya aja nya. Bagaya kabul, kita serius kada kabul-kabul. Kenapa? Karena muntung kita rigat, muntung kita kotor, muntung kita katuju menyambati urang, muntung kita katuju menghina urang, menggibah urang. Ya Allah, ya. Rigat, rigat. Tahu ya kalau rigat? Bisa ya kalau bahasa Banjar? Aku aja bisa bahasa Kalteng. Narai kabar. Nah. Sekarang pertanyaan nang pertama, barataan kada ditahu jawabannya. Berarti kesimpulannya satu. Mbah, jarku tadi apa? Nang kada berdosa angkat tangan, kadada nang waninya angkat tangan, termasuk aku. Berarti kita bisi dosa berataan. Karena mangkat tangan kada wani. Inya apa ada nang wani mangkat tangan, doakan kami supaya masuk surga tanpa hisab. Amun inya berdusta, kita nang mendoakan inya. Mudahan isuk timbak patir. Kenapa? Karena mendustai kita. Berarti kita ni berdosa kalau berataan leh. Kalau berdosa mati dikubur diapai urang? Disik, tahu seberataan, kakanakan SD gin tahu jawabannya. Cuma coba lihat pian. Takuni ja nang pemabuk, nang bejudi, nang jahat, nang mencuntan. Takuni ja inya, tahu mati itu dihukumakan, disiksa. Tapi berubahlah kelakuan, itulah kita. Tahu bilanya mati ini dihukumakan urang, tapi kada handak berubah. Satu pertanyaan. Sekarang pertanyaan ulun kedua. Amun kita banyak dosa mati disiksa, pertanyaan ulun yang kedua, handak masuk surga lawan apa? Ulun sampai ini tahu jua jawabannya. Lawan sembahyang, sembahyang nang mana? Nang sembahyang Isya tadi. Nang mulai Fatihah pertama sampai sujud mahayal aja gawian. Apalagi pian juhur kada sing duitan, imbah dimamai bini, unjun dipatah bini, bawa aja bejuhur, manggarunum. Sembahyang nang mana nah handak dijulung lawan Tuhan? Puasa, handak masuk surga lawan pahala puasa. Puasa nang mana? Puasa awam aja kita kada lulus. Paling status, aku yakin banar dah. Sungguh bahagia hatiku, selamat datang bulan Ramadan. Dustainya. 2 hari lagi hari raya, sedih hatiku berpisah dengan Ramadan. Semoga berjumpa Ramadan tahun depan. Ah, pacah aja 7 hari. Kita ini banyak mangaramputnya. Status saja iyanya. Ayo, puasa nang mana? Nabi Musa tu suah ditagur Tuhan. Sa, ikam puasa kah hari ini? Inggih, puasa. Ikam jangan suah turun pada rumah, kecuali kau basahi rambut ikam, kau basahi bibir ikam. Jangan sampai urang ikam tu tahu bahwa hari ini ikam puasa. Ada kita puasa, kisah uyuh di hadapan kawan. Ya am kaya ini pang, urang betakun kada. Jar urang, kanapa pina mauyuh? Ya am kaya ini pang, aku ni gawian pang, bilanya Kamis, Senin, puasa ai tarus, urang kada betakun. Nabi Musa puasa ditagur Tuhan, rambut disisir, bibir basahi, rambut basahi, hanya turun supaya urang kada tahu ikam puasa. Puasa awam aja kita kada lulus, apalagi puasa hawas, apalagi hawasul hawas. Itu syariat menyuruh sampai situ fikih. Nang paling tinggi makam adalah beribadah karena cinta, puasa karena cinta, salat karena cinta. Suah gerang? Kenapa jadi sembahyang? Wajib. Kenapa jadi sembahyang? Kalau pina masuk neraka. Kenapa jadi sembahyang? Handak masuk surga. Surga neraka lawan kita ni beda kah? Sama pada la haula wala quwata illa billah. Sama pada makhluk. Neraka kada kawa maajab kalau kada kehendak Allah. Surga kada kawa memberi kenikmatan kalau kada kehendak Allah. Kita pun kada kawa handak masuk, kada kawa handak keluar kalau kada kehendak Allah. Naik pang lagi sudah tuhaan nih. Kenapa jadi salat? Handak batamuan lawan orang nang kucintai dan orang nang mencintai. Lalu sembahyang tu kaya urang becinta, urang becinta tu nikmat. Buktinya nang ada bapadah nikmat sembahyang, hanyar salam hari Jumahat, gerebakan dah bulikan. Di masjid kami di Banjar tuh. Kada percaya pian, coba pian ke Banjar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Al-Fatihah, jar imam, bukahan dah. Ulun yakin di sini mun kada tuntung bawirid, kada ada nang buliknya pang. Tahu pang bacinta tu nikmat, mapa bulik. Urang bacinta tu nyaman kalo, baapa bulik. Berarti apabila urang itu balum tuntung bawirid, balum babacaan, balum badoa, balum gerebakan bulikan, berarti inya tu salat belum merasakan nikmatnya cinta, belum merasakan nikmatnya salat. Pertanyaanku nang ketiga. Sejam aja waktunya, belinya kada tuntung ampihan. Pertanyaanku nang ketiga, inilah protokol tadi nang menyambat nah. Gas aja guru ai, aku gas malam ini. Bujuran, cinta kah lawan Allah dan Rasulnya, kada kah? Itu pertanyaanku nang ketiga. Iyo kam. Cinta kah lawan Allah dan Rasulnya, kada kah? Jar Sayyidina Ali, bila ada orang bertanya, "Apakah kau cinta kepada Allah?" Jangan dijawab. Kalau kau jawab kada cinta, hukumnya kafir. Kalau kau jawab cinta, cinta perlu bukti. Bukti cinta lawan Allah mana? Bukti cinta lawan Rasulullah mana? Apakah malam ini bamaulitan nang menyumbang 20 ribu tu tanda cinta? Be. Nukarakan bini HP, hakun aja iPhone. Reno 8, 3 juta, 4 juta. Mak, larangan nukarakan bini HP. Unda cinta lawan biniku, lawan Allah pang, lawan Rasulullah. Malam ini tanda cinta berapa nyumbang maulid? Gas sekali lagi. Nah, kayapa handak menjawab pun menyumbang 20 ribu. Kuota berapa sebulan? 50 ribu sebulan itu 4 GB aja, OMJ-nya 26 aja. 100 ribu ikam nukar kuota dalam satu bulan, 12 GB, tambah OMJ-nya 4, berarti 16 GB. Setahun berapa? 1.200.000. Nyumbang maulid berapa? Gas sekali lagi. Itukah tanda cinta? Nukar HP iPhone 17 juta, nih balum bapelistar. Jangan handak bungkai HP lawan aku, nih HP apa nih? Apalagi HP larang. Sekarang ikam bapadah cinta lawan Allah. Di hadapan HP iPhone, harganya 30, mamelistar nang ini misalnya 10, bapadah cinta lawan Allah lah. Allahnya ada di hadapan, mambari supan handak masuk surga. Pelistar dulu nang ini, hanyar nukar HP larang. Gas kah? Hanyar 15 menit. Tiwas nyuruh menggas. Beli ikam tasinggung, ini protokolnya nyuruh. Baik, aku membawa pian ke dalam alam cinta. Mudahan kita malam ini kawa istighraq berataan di lautan mahabbah. Tapi perlu perjuangan pang. Cinta tu kada sembarang. Tahu gerang definisi cinta tu apa? Jangan pernah berkata cinta kalau kada siap menderita. Itu cinta. Jar siapa cinta membuat bahagia? Angkat tangan. Nang bapadah cinta maulah bahagia, angkat tangan. Cinta tu penderitaan. Kenapa aku mengatakan penderita? Tidak mungkin kau cinta kalau kau kada kenal dengan orang yang kau cintai. Satu. Dua, kalau kau sudah cinta, hidupmu pasti tersiksa di dalam kerinduan. Apa kerinduan tu? Kerinduan untuk bertemu dengan orang yang kau cintai. Apabila ikam hidup kada rindu dengan yang kau cintai, berarti cintanya dusta. Buka kitab Tanbihul Muqtarin. Betul? Masuk ka Peko. Sayyidah Khadijah berkata cinta kepada Rasulullah, orang paling kaya di kota Mekah. 2/3 kekayaan Sayyidah Khadijah Habis malam pertama ketika mengatakan, "Ya Rasulullah, ulun cinta kepadamu," mulai malam ini orang paling miskin di kota Mekah adalah ulun. Padahal saat itu 2/3 kekayaan kota Mekah milik Siti Khadijah. Malam pertama semunyaan harta dijulung lawan Rasulullah untuk agama. Wahai suamiku, mulai malam ini orang paling miskin di kota Mekah ulun. Mulai malam ini ulun adalah kadada lagi beisi kahandak. Kahandak pian, kahandak ulun. Mulai malam ini ulun kada akan berdoa lagi minta bahagia kepada Allah. Maka mulai malam ini doa ulun, ya Allah, bahagiakan Muhammad kawin lawan ulun. Kadada lagi nang berdoa, ya Allah, mudahan aku bahagia kawin lawan Adul. Dada lagi doa kaya itu. Nang ada, ya Allah, bahagiakan Adul kawin lawan ulun. Itu cinta. Ini bapadah cinta. Da, cinta kah ikam lawan Amat? Bu, cinta banar. Kanapa jadi cinta? Amatnya anak urang sugih. Maaf, Pak, eh, ulun bapander. Ulun ni labih dah 20 ikung mandatangakan urang. Guru, ja ganii pang kami badatang. Ku ganii, sampai aku pernah dikirim ke Sulawesi, Sengkang, Wajo, Sulawesi Selatan, badatang. Dari semua ulun badatang lawan urang keluarga babinian tu, pertanyaan tu sama, kadada beda. Bagawi di mana lakiannya? Sama berataan takunan kaya itu. Kada pernah ulun badatang, ni ada pang kita nih handak menyambung silaturahmi, artinya menyatukan dua keluarga yang terpisah. Ada pang rencana karena pihak keluarga kami ini handak menjadikan istri daripada keluarga pian. Bagawi di mana lakiannya? Han. Kadada batakun kayapa salatnya, kayapa agamanya. Inya lawan kuitan, lawan mamanya bakti kah kada kah? Kadada ulun manamui, labih 20 dah ulun badatang, mendatangakan urang. Pasti nang ditakuni, bagawi di mana? Dan nang katuju batakun tu pasti mamanya. Maaf binian ai. Nang batakun kaya itu tu pasti mamanya. Ujar nang abah, bagawi di mana kah, nangapa kah, asalnya batanggung jawab lawan anak kita. Oh, kada kawa kok. Seadanya ai, berapa garang bari jujuran? 10, 10 gasan apa wahini? Palaminan aja 15. Jadi jar nang laki, jar nang abah, barang ai bapangantinan tu seadanya. Kada kawa kok seadanya, kawananku banyak, bini bupati, bini camat, kawananku berataan tu. Amun duitnya jar nang laki kadada kaya apa? Behutang, wan. Tu nang bini besuara, bini urang sana. Iya, nang akhirnya tu bacucu dua dah, kada lunas lagi hutang bakawinan. Ngut, ungut nang abah. Ih, dalam kamar makam kelikikan anak. Dua dah bisi cucu, kada lunas lagi. Hutang napa? Hutang sambal, hutang baras, hutang hintalo. Wahini bapangantinan amplop kada kawa diharap. Dalamnya ada nang 2000. Jangankan amplop pangantinan, Jumat aja di sini celengan bilang 2000-an aja isinya. Mana ketua masjid? Salah kah aku kada kah? Ketua masjid ini mana? Ketua masjid ini mana? Ketua masjid mana? Ketua masjid kah? Ini tiap hari Jumat sembahyangan ada lah celengan. Suah lah membuka. Banyak 50 ribuan kah, banyak 5 ribuan? Banyak duit hanyar kah, banyak duit buruk? Itu tu nah bapadah cinta lawan Allah. Maka sila bila membuat tu pulang nah celengan nah. Nah, duit. Nah, celengan, ungkuti, ungkuti celengan supaya melihat di belakang. Nah, membuat duit tu nah. Nah. Ya kada? Kenapa jadi batukup nih? Kalau pina ria, kada supan 2000-annya. Lihat tidak membuat 100, kada ada batukup. Nah, celengan masih jauh nah. Malipat-lipat duit ratusan 50-an. Paling berdua bertiga. Dan ini hampir berataan masjid di seluruh Indonesia. Mun kada percaya, ayo kita kontrol Jumat kena. 5 ribuan, puluhan, iya ada jua ada 20-an lah lima buting, 50-an paling sebuting, itu ginnya dapat di jalan. Kanapa jua urang dibuat? Subhat, baik buat ka masigit, baik buat ka masigit. Bila kada percaya, ayo Jumat ini. Malam ini malam apa? Isuk kesinian berataan. Buka celengan. Banyak 5 ribuan kah? Banyak 50-an kah? Banyak ratusan kah? Kalau pang nang membuat 2000 tu kada baduit, banyak kaya duit, dasar engken. Gas sekali lagi. Sampai subuh, aku handak ka Kuala Pembuang ini. Itu dihadangi dua buah mobil pulang. Ih. Baik. Aku gin sadar ai kita dasar nakal masih hati. Aku gin sadar ai jua. Baik, aku mengirit sedikit. Ini nang kejadian ini terjadi dalam diriku pribadi. Kejadian ini memang kejadian bujuran, tapi kisah aku. Mun aku mengisahkan kisah orang pelantaran, kalau orang aku bulik. Ngisahkan orang pik, aku ngisahkan aku, dan kisah ini bujuran kenyataan. Tahun 2012, hidupku dalam keadaan duda. Hidupku duda saat itu, umurku 44 tahun, baanak tiga, binian katiganya. Sugih kada, bungas kada. Paling urang madahkan guru tu ja mirip Aliando ja. Urang tasarah urang ai. Dustainya tahu jua kok. Makanya ngaranku ni Gabin, gelarannya Gabin tu Gambut Binuang. Aku urang Gambut, mamanya Juhdi tadi urang Binuang. Gabin Gambut Binuang, itu nang manggalar itu Ustadz Wahyudi, pimpinan Majelis Taklim Raudatul Husna An-Nabawiyah. Gabinran bisa jua pang betambah. Gambut, Binuang, Pelantaran. Nah, kaya itu. Artinya sikong lagi jatah. Jangan tapi diaminakan, kalau pina kabul, jauh banar aku bulik. Aku waktu itu dalam keadaan duda dan usaha memang tejelapak sama sekali. Sampai tejual rumah, mobil tejual, semuanya habis. Hidup maongkosi anak tiga. Gawian kadada. Kada beduit, sakit hidup. Datang kawan. Pan, kada handak kah bebini? Handak ai jaku bebini. Tu ada ja janda. Anak tiga. Wah, kada jaku. Lalu jar kawan tu, urangnya bungas banar. Bukan masalah bungasnya. Anak tiga tu nah, anakku tiga, anaknya tiga, enam. Amun masalah bungas, naksir ai aku. Cuma itu tiga ikung, aku tiga, anam, inya saikung, tujuh, aku saikung, lapan. Mintuha lakian binian, 10, abah mamaku, dua, 12. Baik mun inya kada membawa kamanakan. 12, maka belinya bemasak salitar tu cukup urang dalapan aja. Salitar tu cukup dalapan aja, tu kada betambah. Abujuran, amun tiga kali sehari, 3 litar berarti sehari bemasak. Maka salitar satangah nih. Salitar satangah bemasak mun tiga kali berapa? 4 litar setengah. Harga baras 12.000. Aku nukar roko aja kada kawa. Mbah pang jar, aku handak ai jaku bebini, tapi nang bujang. Nah, jadi jar kawan, bakakal. Saurang tuha. Nah, nyata dulu nang diungkusinya haja. Bah, jar. Itu ngarannya ja kahandak banar aja. Mun kahandak aku mun sama lawan kahandak Tuhan. Aku handak babini anum, Allah handak jua mambiniakan aku anum. Siapa nang kawa manangati? Masalah jodoh takdirnya mubram, lain takdir mualak, belinya mubram, nang manyuruh kada kawa, nang manangati kada kawa, belinya jadi kun, jadi itu. Samunyaan gawian Tuhan, aku bausaha banar ai. Bujur jua lah jar. Nyata ai bujur. Kaitu pang tauhid. Lawas kadada. 11 bulan aku duda. 11 bulan. Kanapa datang kawan? Jar kawan, eh, jar, napa jaku? Tu jar, di sana tu ada binian. Inur ngarannya. Nur Aisyah. Bujangan, di mana jar ko? Inya begawi di toko, di toko bangunan. Iya kah? Handak kah ikam? Nang kaya apa aku bapadah handak? Cinta kah ikam? Nang kaya apa aku bapadah cinta? Kenal aja kada. Kan cinta kada mungkin tumbuh tanpa pengenalan. Kucarii ikam. Mana jaku tokonya? Dapatku toko tu. Kuliati mulai jauh. Ada urangnya. Baju kotak-kotak warna coklat. Melihat mulai jauh tuh wajah masuk. Wajahku wali jamalihanya masuk sudah. Cuma kayak apa caranya aku mendekatinya nih? Kada mungkin aku mbah melihat bungas langsung jatuh cinta, kada mungkin. Harus tahu dulu. Pura-pura kam aku belajar. Eh ding, nukar paku pang setengah kilo. Toko bangunan. Ukuran berapa in janya? Barang aja jako. Kadada ah nukar paku barang aja. Barang aja jako. Nang 2 in kah? Barang aja. Makin beparak aku melihat, dasar bungas. Berapa jako? 14.000 setengah. Bayari 14.000. Sampai ke rumah, kubuang. Aku kada perlu paku, aku perlu orangnya. Memandang handak memandang orang tuh masih aku kada wani bekorban. Bepadah handak tapi bekorban kada mau. 14.000 ha. Isuk ke toko pulang. Di mana inya baandak, kan toko tuh macam-macam susunannya. Ada padang cat, ada kuas, ada baut, ada paku, ada semen. Di mana inya baandak, itu nang kutukar. Jaku di padang cat. Ada kah jaku cat warna ini, warna ini, warna ini. Ada ai janya, nang kalengnya halus. Oh, kadada janya, ini rata-rata sekilo. Oh, iya kah, jaku. Sudah, mbah itu pang, tu pang, jaku di bawah tu kuasnya ada lah. Ada ai, nukar kuasnya barang dulu, jaku. Ukuran berapa in? Barang aja, jaku pulang. Bayari pulang, sampai ke rumah, buang pulang. Apabila aku handak babilanja ke toko, toko mulai jauh, belinya lain inya nang jaga, aku kada batatukar. Artinya pengorbananku sia-sia. Mbah jadi napa ada, cinta kada dapat, bakorban maka am. Nukar HP larang, kada jadi napa-napa jua urusan dunia. Jaka aku mamali star nang ini, nyata jadi pahala. Gas sekali lagi. Awas kam tahun dudi bila belum bapali star. Biar ikam undang aku kada hakun lagi. Tiwas nyuruh gas. Tulak pulang ke toko bangunan. Aku tuh bapikir kaya apa caranya dapat nomor HP. Waktu itu kan WA kadada. Nang ada tuh kartu Flexi. Sakali SMS 350 rupiah. Duit kan tapi ada jua, nukar tunggal 5 ribuan. Kaya apa jaku supaya dapat nomornya nih? Mun kaini, lapah aku banyak banar keluar duit. Kuliati, oh, di padang baut. Nukar baut jako. Ukuran nang berapa? Barang aja jako. Nya ada nang panjang, ada nang handap, nang parak ikam. Ini kah? Eh, jako. Sampai ke rumah timbai pulang. Isuk harus dapat jako nomornya. Mun kaini habis duit kok. Ding, jako. Kaini aja nah, aku hari-hari ke toko. Masa jaku hari-hari kena bebulik, kena ke toko, kena bebulik. Aku minta nomor HP ikam, jadi malam ku SMS. Apa-apa nang kutukar. Masuk akal. Oh, iilah janya, kasian pian bulang bulik. Masuk dalam hatiku poin satu. Hadang dulu mencatatakan, nah, ka meja kasir mencatatakan nomor. Ku terima, diterimanya aja, dibarinya nomor tuh aja, sudah nah. Udah gampangan nih kan. Dapat aku nomor. Apa jua aku menukar, baulah rumah kada kok. Aku pulang manakuni sambil malam tuh kaya be-SMS-an, Flexi. Belinya lawas kada membalas, ku telepon. Napa jaku kada membalas? Habis pulsa. Ku tukarakan 25.000, ku nukarakan. No, bapaksaan em dibabanyaki. Aku nukar 5.000 aja. Benekat ikam aku ma-SMS-nya. Ding, jaku. Aku tuh asa maras jaku melihat ikam lapahnya di toko. Jaka balaki. Ngon. Eh, aku handak tahu dulu bisi pacar kada urangnya nih. Iya, mamanya nang manyair nih tadi nah urangnya. Ku SMS pulang. Mau pian nih, ujar. Iih. Handak ai jar balaki. Mun ada nang handak, dapatku pulang 2 poin. Berarti kada bisi pacar. Artinya mun aku mahandaki nang ini, kada harapan bakalahian, kada. Kenapa? Kadada ampunnya. Dua dapatku dah. Eh, kita kan pengalaman, 44 anak tiga. Duda. Lancar urusan, kalah jomblo. Imbah itulah sampai dapatku nomornya. Ujarku, seandainya aku pang nang handak lawan ikam, kayapa? Dijawabnya, "Kalau pina sariki bini pian." Aku jawab, "Aku jaku sudah 11 bulan duda." Kada kawa lagi nya menghindar. Alasan pertama dapatku mamatahakan sudah. Aku jarku kada kaya kakanakan, aku urang tuha. Ikam 18, aku 44, aku perlu kejelasan. Hakun kah kada ikam jaku menerima aku? Ini sudah seminggu 2 minggu. Hakun kada ikam menerima aku sebagai calon suami? Ulun minta waktunya 2 hari untuk menjawab pian. Kuhadangi. Babaya tuntung 2 hari, imbah sembahyang subuh sudah ku SMS. Ding, dapat kah sudah jawaban? Kena habis johor. Sampai johor, ku SMS pulang. Sudah kah jawaban? Ulun masih di gawian, kena habis asar. Mahadangi subuh ke johor, johor ke asar. Ya Allah, sakit. Sampai ke imbah magrib, sampai imbah isya, hanyar ada jawaban, "Ulun siap menerima pian sebagai suami ulun. Tapi pian jangan berharap dulu keluarga ulun menerima pian. Karena ulun kada mungkin secepat ini bapandir lawan abah, mama, kaka, dan ipar ulun, serta acil ulun." "Baik," jaku, "aku kada secepat ini jua." Sudah ai. Imbah diterimanya tuh, ya Allah, aku kam batandik kehimungan. Gampangan. 44 umurku, anak tiga, calon umur 18 tahun. Hapuk pada sukun. Kada usah dituruti. Pacangan pacah termos di rumah, usah nuruti. Apakah aku imbah itu ranai himung kaitu ja? Kada. Karena kada masuk logikaku. Kada masuk akal inya menerima aku tuh. Itu jadi pertanyaan bagiku. Kanapa jadi hakun nerima aku? Sekarang pamanya itu dianggap biasa. Ulun batakun lawan pian di sini berataan. Siapa beisi anak babinian umur 18 tahun? Aku handak malam ini jua. Misalnya tuh ada orang tua handak menerima kada, anakku ni tiga beisi binian, kada sanggup aku menerima minantu. Dan mintuha aku tuh tuha aku. Abahnya tuha aku, mamanya tuha aku. Abahnya tuha aku setahun, mamanya tuha aku 3 tahun. Ayo kan gampang. Jadi pertanyaan aku, kenapa inya jadi menerima aku? Banyaknya nang anum-anuman, banyaknya pulang nang sugih-sugihan. Kenapa inya jadi menerima aku? Itu kupertanyakan. Maaf jaku, sebelum aku jauh mencintai ikam, aku perlu jawaban ikam. Kenapa ikam jadi hakun menerima aku? Kutajaku jari, kugali tarus siapanya sebenarnya. Urangnya bungas. Inya sebutingnya ja nang kada bisi, kada sugih, itu aja. Anak urang miskin, itu aja. Jakanya inya tuh melihat aku nih anak urang sugih, wajar inya menerima. Karena kesugihanku. Nih kada, sugih kada, bungas kada jua aku nih. Tapi inya mau menerima dan inya lulusan Pondok Pesantren Al-Falah Putri Banjarbaru. Perlu kah jinya ulun jawab pertanyaan pian nih? Perlu jaku, dan aku handak tahu supaya aku kada tergelincir yang kedua kalinya. Apa jawabannya? Di luar akal ulun dan di luar perkiraan ulun sama sekali. Hebat jua urang lulusan pondok ini. Ampih mangia aku bekiaunya tuh ampih ading yang. Karena cintaku sudah diterima. Maaf aku ngiau ading. Yang jaku, ikam jadi hakun menerima aku nih apa gerang? Wah, kok ada lagi bekiau ading. Aku di HP ja ngaran inya tuh my heart. Yang jaku, aku perlu jawaban itu. Perlukah ulun jawab inya? Perlu jarku. Baik, inya ulun jawab. Dan aku kada perlu lewat telepon. Kita harus berhadapan. Ya, aku di muka toko di pinggir tuh panderan. Yang inya, mama ulun kada orang pondok. Mama ulun kada hebat di agama. Abah ulun kada ada pendidikan agama dan abah ulun kada orang pondok. Keluarga ulun kada ada orang pondok. Siapa nang bertanggung jawab ulun jangan sampai dijilat api neraka? Yang, jarnya, pian ulun terima, tapi satu permintaan ulun. Apabila di akhirat ulun sampat batang tubuh ulun dijilat api neraka, di hadapan Allah pian ulun tuntut. Itu jawabannya. Apabila ulun di akhirat sampai dijilat api neraka, pian sebagai imam ulun, pian nang bertanggung jawab kepada Allah. Itu ja ulun minta lawan pian, ulun kada perlu harta, tapi ulun perlu selamat ulun di akhirat. Duh, jaku hati, patut dia gaduh urang nih. Kada ada, 1000 banding seikung ja, kada ada jawaban binian nang itu. Ulun sudah lawas hidup sakit. Sebuting barang, ulun sakit hidup di dunia, keluarga bukan urang sugih, di akhirat barang ulun jangan dihukumakan. Dan pian bertanggung jawab dengan batang tubuh ulun. Iya mamanya nih. Kada masuk akal kok. Patut digaduh ja urang nih. Wajar, mamanya aja kaitu, apalagi anaknya. 4 tahun hafal Simtud Durar sebijian, 6 tahun hafal Maulid Ajab sebijian. Inya kada akan guring kalau kada sepasal dulu rawi, dan bangun guring kada boleh menggatuk napa-apa, sekalipun HP, kecuali membaca rawi dulu sepasal, hanyar boleh bangun. Dan itu kada disuruh. Kada pernah disuruh, inya seorang nang handak. Kenapa? Mulai dalam parut inya cinta dengan maulid. Apabila inya menangis tuh, babaya bisa beduduk tuh, kaya apa aja jingkarnya menangis, bila aku setelakan maulid di DVD itu, ranai. Lapar kada jadi lapar, itu cucuk aja, mamanya hebat jua. Aku kada muji biniku, cuma kenyataannya, ayo siapa nang kaya itu di sini bisi bini itu. Aku kada memuji, dasar kaya itu, wajar anaknya. Habis itu pian tambah cinta kok dapat bini nang kaya ini, bukan kada gagampangan, berlian. Apa ada aku takutan banar kada jadi aku. Harus jadi aku nih biniku, apapun nang terjadi, perang ku aku nih. Wah, mantap. Dada lagi aku pilihan nang lain, Syahrini lewat, Ayu Ting Ting lewat, lewat bertahan. Nang singgah ya Inur. Terus seminggu, 2 minggu, sebulan dapat habar yang ulun kada lagi badiam di Gambut. Ulun handak pindah ka Binuang. Eh, kanapa jadi pindah ka Binuang? Ulun di sini umpat kaka. Kaka dapat borongan gawian. Nah, sekarang gawian kaka ni habis. Lalu kami bulik kampung berataan. Eh, hai kada kawa menangati aku. Bulikan. Dalam seminggu aku masih aman. 2 minggu aku mulai gelisah. Kenapa? Datang di mana nyaman aku tapisah lawan orang nang dicintai. Ma jaku nih, kaya apa, duit kadada, mobil kada beisi, anak tiga nang diongkosi, tapi aku kada kawa, harus tetamu. Karena orang cinta pasti rindu. Puncak-puncak kerinduan adalah pertemuan. Apabila kita rindu tanpa pertemuan, maka kita bisa sakit, tersiksa dalam kerinduan. Aku harus tetamu, nang kaya apapun caranya. Hutang ulun kawan duit. Wah, hutang duit pang 500. Gasan apa jinya? Hakun-hakun mahutangi, kada-kada. Karena apa banyak bapadah, bahutang duit 500, handak tatamu calon, tatamu pacar, kada mungkin mahutangi. Pokoknya penting. Seberapa penting? Penting banar. Nah, ja 500. Menyewa mobil aku sehari 300 ribu. Nukar bensin Gambut Binuang PP 150, ampat setengah dah aku. Aku bapadah cinta pang lawan inya. Jadi kada apa-apa duit 450 tuh. Gas kah? 450, berapa lagi sisa? 50 ribu. Rokok sebungkus 20, sisa 30. Di Matraman ku singgah di warung jablay, habis 30 tuh. Kopi segelas, mie sabungkus. Nah, gelang getah, marandam mie, parpadih. Berapa jaku kopi lawan mie? 30. Ah, jaku larangnya. Oh, jaku salah hitung kam ding ai, coba hitung bujur-bujur. Bujur aja jinya. Jaku salah, salah singgah. Tahu lah ikam. Aku ni alamat rumahnya kada tahu. Di mana alamatnya kada tahu, tulak aku. Sampai di muka pasar Binuang telepon. "Assalamualaikum, Yang." "Waalaikumsalam. Di mana rumah ikam?" "Napa gerang? Ikam di mana gerang? Ikam di mana?" "Iya, di rumah." "Di mana rumah ikam?" "Napa gerang? Aku di muka pasar." "Hah? Maapa pian ke sini?" "Kada kawa, Yang ai, aku kada betamuan. Malihat barang." "Jangan. Di rumah ulun ada abah, ada mama, ada ipar, ada kakak, dan ada acil ulun. Pian jangan ke sini." "Kenapa gerang, Yang?" "Ulun balum bapadah lawan keluarga. Calon ulun urang tuha, duda, umur 44, anak tiga, binian katiganya, bungas kada, sugih kada. Ulun balum kuat lagi mahadapi keluarga." "Yang, aku kada batamuan. Aku cukup lewat di muka rumah, kaca kada kuturunakan, cukup dari kejauhan memandang wajah ikam aja terobati kerinduanku." "Bujurlah?" "Iih." "Bejanji pian lah?" "Iih." "Pian seberangan pasar, masuk ja kurang lebih 700 meter, melewati langgar kena ada tiga buah, dua buah, langgar ketiga, rumah ketiga habis langgar, lihati sebelah kanan, ada kena ulun duduk baju kuning." Masuk aku jauh. Ma, jaku, jauhnya. "Berapa buting dah langgar pian lewati?" "Dua, langgar ketiga, cangangi ja ka kanan." Pas handak masuki langgar ketiga, menelepon. "Malihat ai ulun mobil pian Avanza silver." "Iya," jaku. "Pian cangangi ke sebelah kanan." Sampai di muka langgar nang ketiga, rumah ketiga, kucang, ya Allah aku. Dak duk, dak duk, dak duk. Bahagianya tuh nah luar biasa. Padahal 30 meter jarak mulai pelataran rumahnya teras tuh nah ke jalan raya nih 30 meter. Malihat aja kaca betutup, ya itu aku bahagia. Ayo, kenapa? Urang nang kucintai, Bang. Kita bapadah cinta lawan Allah, badabu Quran maka kada papa. Jangan unggut-unggut. Jur kada. Bisa kada tahu lagi andakan Quran di mana. Bapadah cinta lawan Allah. Gas kah? Umai kam tatamu kekasih luar biasa. Ya nafsu tibi bil liqa, ya ainu qarri a'yuna. Liqa, pertemuan dua orang nang bercinta. Masya Allah, dak duk nah. Jantungku nih kam, wah, luar biasa nah. Samunya mulai imbah tatamu tarus sakolah malihat, balik arah karena gang buntu, balik arah. Jaku jangan masuk dulu ikam. Aku handak malihat sebelum bulik ke rumah, belum bulik ke Gambut. Cangang pulang, ya Allah, lamahnya awakku. Bahagianya luar biasa. Itu orang bujur-bujur bercinta. Pokoknya bila ada orang manguya Inur, nya ngarannya Nurul, Nur Aisyah kan. Bila ada orang menginar, menyambat ngaran Inur aja gin, duk jaku hatiku. Jangan-jangan kekasihku nang dikuya nih. Wah, lalu jaku tegang, ini bapadah cinta lawan Rasulullah, orang memuji Rasulullah baca maulid, bapandiran. Menggawi nang lain. Raminya orang memuji. Anti anni tastaqi wahali. Aturannya begitu. Duh, ini memuji kekasihku. Kada pantas aku menggawi nang lain. Aturannya kaya itu. Ngarannya gin cinta. Makanya aja dalam kitab Tanbihul Mukhtarin tu rata-rata kita ni cintanya dusta. Maka bujuran. Makanya jaku bilanya salah protes. Ada lah aku membaca dalil mulai tadi. Dada membaca dalil lagi aku lagi. Kada ada maunya dalil. Kan orang biasanya dalilnya mana? Ini kada pada dalilan, bilanya salah protes. Cinta lawan Nabi Muhammad kada perlu kita bamaulidan karena maulid bid'ah. Nah, datang di mana? Cinta tanpa perlu dalil dan kata-kata pun di luar akal. Lihat orang bercinta, demi kamu wahai sayangku, laut kan kuseberangi. Bungulan. Mapa menyeberangi laut? Sungai aja lamas, apalagi laut. Karena itulah bahasa cinta. Kata-kata yang indah dan mulia tidak akan keluar kalau orang itu tidak tenggelam dalam lautan cinta. Gunung kan kudaki, mapa? Sarang aja kadada di gunungnya. Hakun mendaki belapah-lapah. Ngarannya gin bahasa cinta. Wani kita bakorban. Oh, inya gin tahu lah inya pada aku tuh duit hutangan. Kada tahu, tapi demi orang nang kucintai, kada masalah aku habis duit 500 ribu, kada apa-apa. Bulik ke rumah aku, seminggu aja. 2 minggu masih aman, minggu ketiga kada karuan rasa pulang aku. Handak pulang tatamu, itu urang cinta. Urang cinta ni handak tarus tatamu. Kita tatamu sebulan, setahun sakali, 20 ribu. 20. Melihat pang napa nih isinya nih. 20. Anak ampat. Berarti lima membawa. Kamanakan dua, tujuh. Baujung. Napa? Iwas nyuruh menggas. Eh, sandalku di mana mandak? Maaflah, ceramahku kaya ini nih kada di sini aja. Mulai di bulan Maulid, di bulan Rajab tahun tadi sampai di awal Maulid sama kaya ini. Silakan buka YouTube-nya. Kalau ai aku menceramahkan ini di sini aja, berarti aku menyinggung orang sini. Kada. Di mana pun nih kusampaikan, sama kita kaya ini pang, nakal kelakuan kita lawan Allah dan Rasulnya. Kalau ai mbah di sini aku mau menyindir bubuhan pelantaran ja. Kada, silakan buka YouTube ku. Mencari YouTube ku ni jangan ngaranku, Guru Gabin atau anak Guru Gabin, ya ini nih kena keluar. Sama ceramahku di Aswaja, kebuka aja. Kaya ini pang jua. Supaya kita tuh jangan lagi menganggap cinta tuh enteng. Kita kadang-kadang lebih cinta lawan nang lain kepada Rasulullah. Ayo. Nah, kada tuntung, pas sejam. Tarus kah ampihan? Untung amplop balum. Jaka hudah bulik aku. Tarus. Imbah itu bulik aku. Kada tahan jua aku menahan. Dan ini kisahnya bujuran. Buktinya kulit jadiakan bini. Bah, kada gampangan nih kam. 44 lawan 18. Kada usah gini pikirakan. Bujur. Oh, tapi jangan himong dulu lah. Pian jangan menuruti sakit hati tuhuk bisi bini anum banar tuh. Aku suah di pasar, ujar mamaku, "Nak, tukarakan pang mama." Mama tuha kan, "Tukarakan pang mama ni janar, mama handak beulah anu, apa, jamu." "Ayu ha sini," jarku, "nukarakan saapa pian nukar, setengah kilo gin," jar sidin. Tu nah bawa anak lawan bini, imbah kawin. Juhdi ni masih 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan aja masih. Ini baduduk gin belum tapi bisa. Bawa jin bini aur di rumah terus bawa ke pasar bejajalan kaya itu nah. Kubawa ai. Nih, jaku, anu kan mang, anu janar nang bagus-bagus nih, nang gana-gana. Aku mamilih janar, Juhdi nih manangis di gendongan mamanya. Nah, jaku, yang ikam pilihakan janar, aku menggendong anak. Bediri aku menggendong, mau ranai Juhdi nih. Sekalinya nini nang bejual janar nih beucap, "Ih," jar, "maulah ranai lawan kaiknya." Jadi jar biniku, wajar. Sakit ai hati. Sorang merasa untung banar sorang, sekalinya sambati urang. Kainya jar. Tarus sampai ke rumah. Gelisah pulang aku dalam 2 bulan, dalam 2 minggu. Duit kadada, bahutang ai pulang lawan kawan. Sajuta sudah lah, jar hutang. Eh, jaku ai ja gin, insya Allah aku bayar, eh. Ikam banyak aja duit. Bayar sajuta ni jua aku tahutang kada maulah ikam miskin jua. Sajuta ni kada maulah ikam miskin jua. Sakali lagi aku bucap nah, duit sajuta ni kada maulah ikam miskin jua. Duit sajuta ni kada maulah ikam miskin jua. Paham jua kah? Tulak pulang aku, sama. Menyewa pulang aku mobilnya, kebetulan kawan beisi rentalan. Cuma nang dudi ini aku kada singgah lagi di warung. Tahu dikanainya. Kopi lawan mie 30 ribu, tang di mana hitungan, tuh kalkulatornya rusak. Nang kedua, tulak pulang aku, nah ingatakan. Tulak nang kedua, aku kada batakun lagi alamat. Karena aku sudah tahu. Sekali lagi nah lah, Tulak nang kedua, aku kada manakuni lagi di mana alamat ikam, kada lagi, karena aku sudah tahu. Pahamlah? Amun sudah tahu aku alamat, tatap batakun, berarti aku kada pintar. Amun, coba bulikakan ke kisah aku pertama tadi. Malam hamil nang ke-7 bulan, siapa nang turun? Nabi Daud, jarku tadi. Ujar Nabi Daud, "Wahai Aminah, yang di dalam rahim ikam itu kena mengeluarkan seorang laki-laki yang di akhirat kena, di akhirat kena inya diberikan Allah, memberikan syafaat kepada umatnya dan diberikan telaga Kausar." Amun sudah tahu tu di akhirat tu nang kawa manolongi kita Nabi Muhammad, maapa ka Nabi Adam? Maapa ka Nabi Nuh? Maapa ka Nabi Idris dan ke nabi yang lain? Mun sudah tahu, mun sudah tahu, mun balum tahu, cari tahu. Yang maurusi, nang memberi syafaat di akhirat kena hanya Nabi Muhammad. Tahu sudah alamat, jadi kada usah nang, "Wahai Adam, beri kami syafaat, tulungi kami." Maapa ka situ? Tu urang kada tahu. Mun sudah tahu, maapa ka situ? Mun sudah tahu alamat, aku kada menelepon lagi. Terus, mun sudah tahu nang memberikan syafaat di akhirat Rasulullah, kada usah lagi kunyuk-kunyuk, itu maksudku. Terus tulak aku. Orang tahu alamat, semangatnya aku ai. Orang handak betamu kekasih itu pasti semangat. Kan pertemuan dua orang dipercinta ni ketika sholat. Mendengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, semangat tuh handak ke masjid. Ini bapada cinta lawan Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, masih maurusi dunia. Maka Jumat ha pulang. Ajan pertama babilanja makruh, tatap mencucuk pintol. Ajan kedua babilanja haram. Apalagi urang khutbah. Bapada cinta lawan Allah. Di tangan pintol sebelah kanan, di sebelah kiri Royco. Aku semangatnya luar biasa. Tulak aku. Kada bateleponan lagi. Sampai ke rumah, sampai ke muka rumahnya, ke alamat. Uma lamah aku lintuhut. Bakunci. Rumah urang miskin tu kada nang kaya ini pang kuncinya, bagembok. Ya Allah, jarku, kadada. Paksa aku telepon. Yang, pon, di mana ikam? Napa gerang? Aku di muka rumah ikam. Astaga, kami di hulu sungai. Maapa di hulu sungai? Hari ini kan hari Minggu, kawinan sapupu ulun. Jadi kami sakaluargaan ka hulu sungaian. Kanapa pian kada bapadah pada pian handak ka Binuang? Uma ikam, asalnya aku semangat menyetir nah. Mbah sampai melihat bakunci nah, jaku. Maungkati setir. Manjajak gas kulir aku. Kuandaki sandal banar ai. Jalan-jalan kada-kada. Urang bacinta tu bila kada batamu lawan nang dicintai sakit. Ada kita bapadah cinta lawan Rasulullah, kada tatamu lawan Rasulullah, santai. Bapadah cinta lawan Allah, kada ka masigit, maka santai. Aturannya kada tatamu lawan nang dicintai itu sakit, cinta butuh pertemuan. Lamah lintuhut aku kam. Ih, tarus ai aku bajalan. Balik arah pulang. Cangang pulang aku rumahnya. Takajut aku. Malihat di higa rumah tu bajamur baju babinian, baju dastar warna kuning kubas. Tangan pendek, gambarnya bunga tulip. Bahagianya aku luar biasa. Urangnya kadada, tapi dastarnya ada bagantung. Ya itu aku bahagia. Malihat dastarnya tu ja aku bahagia. Kenapa? Bukan dastarnya, tapi pemilik dastar tu siapa? Malihat dastar, rasa malihat urangnya. Malihat masjid, rasa malihat Allah. Malihat Simtud Durar, rasa malihat Rasulullah. Mahadiri maulid, rasa mahadiri Rasulullah. Kaitu urang bercinta. Man hadara maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqirat. Nah, tabacakan dalil aku. Maka aku bajanji kada badalilan tadi. Tapi kada papa, tu lain dalil jua, perkataan Sidina Ali. Barang siapa hadir di suatu tempat, di tempat itu dibacakanlah puji-pujian kepada Rasulullah, la yakhruju minad dunya illa bil iman, kada dimatiakan kecuali membawa iman, wa yadkhulul jannah bighairi hisab. Maka dia akan dimasukkan ke dalam surga tanpa hisab. Itu aja gin dulu nang ulun sampaikan. Jadi simpulannya kayak ini. Jangan banyak berharap mati tanpa dosa, jangan. Kenapa? Berataan kita berdosa. Cari ilmunya aja nah. Mati dosa ada, tapi Tuhan kada sarik lawan kita. Tuh nang dicari ilmunya. Adalah, ada, bahkan Nungkar Nangkir aja kada hakun betakun. Adalah ilmunya, ada, pabila Mi'raj kena mun diundang. Mun malam ini aku kada madahakan. Habis di waktunya sejam lebih. Adi bujuran. Bahkan lah aku, maaf lah untuk nang ini, jangan, stop dulu direkam. Untuk nang ini jangan reda minta halal dunia akhirat. Mudahan kita disehatkan badan, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diselamatkan daripada fitnah dunia, fitnah akhirat. Mudahan kita mati membawa iman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dikumpulkan di surganya Allah bersama Rasulullah, guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, istri dan anak-anak kita, jiran tetangga kita, dan seluruh umat Rasulullah berataan mudahan masuk surga bighairi hisab. Minta ampun, minta ridha, minta halal ulun dunia akhirat. Tidak ada maksud ulun apapun menyampaikan semuanya ini. Hanya semata-mata satu. Ayo, mari kita tingkatkan menggembirakan Rasulullah. Karena pertanggungjawaban Rasulullah di hadapan Allah itu yang kita harapkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan.